Minu nimi on Allar Veelma ja täna meil tuleb juttu arvvõrratustest ja lineaarvõrratustest. Arvvõrratustest räägime seetõttu, et tuletada meelde lihtsalt võrratuse omadused ja need on 7. Klassistel juba varem õpitud. Võtame mingi kaks suvalist arvu A ja B. Sel juhul on meil kolm võimalust. Esiteks, need arvud on võrdsed. Võib olla ka nii, et arv A on arvust B suurem või kolmandaks arv A on väiksem kui arv B. Igal juhul üks nendest kolmest tingimusest peab paika pidama, sest muid võimalusi meil lihtsalt ei ole. Ja tuletame meelde võrduse omadused. Kui kaks arvu on võrdsed, A on võrdne B-ga, loomulikult on siis B võrdne A-ga, ja võrrandite puhul tähendas see seda, et me võime võrduse pooli vahetada. Ja ka võrranditel me aegajalt seda omadust kasutasime. Kui A on võrdne B-ga, siis selle võrduse korrutamisel või jagamisel mingi nullist erineva arvuga saame me uuesti tõese võrduse. Loomulikult võib ka nulliga korrutada, aga see on mõttetu, sellepärast, et sel juhul me saame tulemuseks lihtsalt null võrdub nulliga. Ja võrduse pooltele võib juurde liita või nendest ära lahutada ühe ja sama arvu. Sel juhul jääb ikka võrdus kehtima. Nii et vaatame korra üle. Võrduse pooli võib vahetada, võrduse pooli võib korrutada või jagada ühe ja sama arvuga ja võrduse pooltele võib juurde liita ühe ja sama arvu või lahutada. Vaatame, mis juhtub nüüd võrratustega. Kui ma võtan ühe võrratuse, A on suurem B-st ja vahetan võrratuse pooled, siis muutub võrratuse märk. 3 on suurem 2-st. Ja 2 on väiksem 3-st. Kui võrratuse pooli korrutada mingisuguse positiivse arvuga, näiteks arvuga 2, siis võrratuse märk jääb samaks, mitte midagi ei juhtu. Kui aga korrutame võrratuse pooled mingi negatiivse arvuga, mõtleme, mis nüüd juhtub. 3 on suurem 2-st, korrutame miinus 3-ga, saame miinus 9 ja miinus 6. Ilmselt miinus 9 on väiksem. Nii et näete, negatiivse arvuga korrutamisel muutub võrratuse märk vastupidiseks ja muide sama ka negatiivse arvuga jagamisel. A on väiksem B-st. Vahetame võrratuse pooled. Võrratuse märk muutub vastupidiseks. 1 on väiksem kui 2 ja 2 on suurem kui 1. Päris selge. Positiivse arvuga korrutamisel esialgne võrratus, näete, oli märk oli on väiksem kui, see märk jääb alles. Negatiivse arvuga korrutamisel muutub võrratuse märk jällegi vastupidiseks. Kui A on B-st väiksem, siis miinus 3 A-d on võrreldes miinus 3 B-ga suure. Nii et võrratuste lahendamisel peab olema hästi tähelepanelik. Me peame vaatama seda, et kui me korrutame või jagame negatiivse arvuga, et siis me muudame ka võrratuse märgi vastupidiseks. Ja nüüd räägime siis lineaarvõrratustest. Lineaarvõrranditest on meil juttu olnud. Näete, vasakul poolel on lineaaravaldis ja paremal pool arv. Ja teises võrratuses on vasakul ja paremal pool lineaaravaldised. Ja kui nende avaldiste vahel on nüüd üks märkidest, on suurem, on väiksem, suurem või võrdne, väiksem või võrdne, siis kõneldaksegi lineaarvõrratusest. Tavaliselt lineaarvõrrandil, kui te mäletate, on üks lahend. Võrratustega on asi hoopis teistmoodi ja võrratusel, sealhulgas ka siis lineaarvõrratusel, on tavaliselt lahendeid lõpmata palju. Aga kuidas neid lahendeid leida, seda me hakkamegi vaatama. Kõigepealt
viime arvu 3 vasakult poolt üle paremale poole. Märk muutub. Saame 2x on suurem kui miinus 8. Nüüd jagame selle võrratuse mõlemad pooled arvuga 2. Kuna me jagame positiivse arvuga, siis võrratuse märk jääb samaks. Ja tulemuseks saame x on suurem kui miinus 4. Ja me võimegi oma ülesande vastuse sellisele kujule jätta. Aga tihti peale märgitakse lahendi hulk ka graafiliselt ja selleks kasutatakse siis arvtelge. Arvteljele märgime arvu miinus 4. Ja kõik need arvud, mis on miinus 4 suuremad, paiknevad arvteljel sellest arvust paremal pool. Ja selle piirkonna arvteljel me siis ka viirutame. Kuna nüüd arv 4 ise lahendite hulka ei kuulu, siis tavaliselt tehakse niiviisi, et see joon, mida siin siis kasutatakse, tehakse siis kumerana. Vaatame teist võrratust ja selles võrratuses on siis märk, on väiksem või võrdne. Kõigepealt toome x-iga liikmed vasakule poole ning arvud viime üle. Õigemini siis ühe arvu viime üle. Plus 3 jääb paremale, miinus 1 viime üle, märk muutub. Kolmest x-ist lahutame x-i, saame 2x-i. Väiksem võrdne ja liidame 3-le 1, 4. Jagame võrratuse mõlemad pooled arvuga 2. X on väiksem võrdne 2-st. Ja täpselt nii nagu ennegi, me võime vastuse sellisele kujule ka jätta, aga me võime vastuse märkida ka arvteljele. Märgime arvteljele siis arvu 2. Ja ilmselt me teame, et kõik arvud, mis on 2-st väiksemad, paiknevad arvteljel arvust 2 vasakul pool. Ja kuna nüüd on lubatud ka võrdus 2-ga, siis me peame selle ka siin joonisel ära märkima. Ja selleks märkimise viisiks me kasutame siis sellist kandilist joont. See tähendab siis seda, et ka piirkonna otspunkt, siis antud juhul on siis see arv 2, kuulub lahendite hulka. Vaatame kahte järgmist võrratust ja tuletan teile meelde, et lineaarvõrrandite lahendamisel oli meil selline juhtum, kus lahendeid on lõpmata palju või lahendeid ei ole üldse. Ja vaatame, kas midagi sellist võib juhtuda ka võrratuse lahendamisel. Vasakul pool avame sulud, toome 2x-i paremalt vasakule, 2x-i minus 2x-i, võrratuse märk loomulikult jääb samaks. Kahest x-is lahutame 2x-i, saame 0x-i. On suurem kui miinus 5. Nulliksi me loomulikult võime asendada arvuga 0, sest et nulliga korrutamise saame tulemuseks 0 ja saime võrratuse 0 on suurem kui miinus 5. Nüüd tekib loomulikult küsimus, et kas see võrratus on õige? Loomulikult on, ja et keegi selles ei kahtle. 0 on suurem kui miinus 5, aga mida see nüüd meie jaoks tähendab? Vaadake, see nüüd tähendab seda, et me eelmiselt selles reas võime x-i asemele panna ükskõik mis arvu ja saame ikka tulemuseks õige võrratuse, kehtiva võrratuse. Ja see tähendab seda, et esialgse võrratuse jaoks sobib lahendiks mis tahes arv.
No selline võrratus on tegelikult küll kaunikesti mõttetu, sest kui iga arv sobib lahendiks, siis selle võrratusega eriti palju midagi tarka peale hakata ei ole. Aga me vähemalt peame teadma, et kui võrratuse lahendamisel selline olukord tekib, siis sobib lahendiks iga arv ja te võite nüüd ise kontrollida. Pange näiteks x-i asemel arv 0, arv 100 ja loomulikult valige ka mõni meelepärane arv, näiteks miljon. Vaatame teist näidet. Võrratuse märk on teistpidi ja mis nüüd juhtub? 2x pluss 2 on väiksem kui 2x pluss 5. Toome x-iga liikmed ühele poole. Jällegi siis paremalt toome 2x üle, märk muutub. Ja teeme peast, loomulikult 0x jääb alles. Viime arvu 2 üle, saame siis 5 miinus 2. Ja tulemuseks on siis 0x on 0. 0 on väiksem kui 3. Ja näete, x-i enam alles ei ole. Ja tulemuseks saame jällegi tõese võrratuse. Ja nüüd tekib juba siis väike küsimus meil, et kas siis ongi nii, et kui x-id välja koonduvad, et saame alati tulemuseks tõese võrratuse ja lahendiks sobib iga arv. Õnneks või siis kellegi õnnetuseks. Alati see loomulikult niimoodi ei ole ja seda me ka varsti ka näeme. Et mis juhtub siis, kui seda sama võrratust natukene muuta. Näete, kirjutame 2 korda x pluss 1 on suurem kui 2x pluss 5. Muutsime võrratuse märgi vastupidiseks. Tegelikult lahendamisel otsekohe mitte midagi ei muutu, välja arvatud see, et võrratuse märk on kogu aeg teistpidi. 2x pluss 2 on suurem kui 2x pluss 5. Viime 2x üle. 2x miinus 2x on suurem kui 5 lahutada 2. Kaks x miinus kaks x on 0x ehk 0. Ja 5 lahutada 2 on kogu aeg 3 olnud, on täna ka. Nii et me saame siis tulemuseks 0 on 3-st suurem. Ja vaadake, see võrratus nüüd küll paika ei pea. Kui nüüd oleks 0 3-st suurem, siis oleks ikka midagi väga hullusti lahti. Saime väära võrratuse. Lõpptulemus on väär arv võrratus. Ja see tähendab nüüd seda, et see võrratus ei kehti. Ja kuna me oleme teinud ainult samasusteisendusi, siis me võime öelda, et ükski eespool olevatest võrratustest ka ei kehti. Ja sellel võrratusel pole mitte ühtegi lahendit. See tähendab seda, et selle võrratuse lahendi hulk on tühi hulk. Nii et me võime kirjutada siis sõnadega, lahendid ei ole, või võime kirjutada, lahendi hulk on tühi hulk. Järgmine võrratus on võrreldes eelmistega natuke keerulisem, sellepärast juba, et siin on sulud. Avame sulud. 2x pluss 2. Lahutame x-i. On väiksem kui 2x pluss 5. Ja vaatame, mis nüüd tehakse edasi. Vasakul pool 2x lahutad x. Ja teemegi nii, et kahest x-ist lahutame x ära. Saame x. Pluss 2 jääb vasakule. Parem pool ei muutu. Nüüd viime 2x vasakule ja arvu 2 paremale.
x:ist lahutame 2x-i, on vähem kui 5 lahutada 2. Üleviimisel märk muutub. X-ist lahutame 2x-i on miinus x või siis miinus 1x-i ja viiest kahe lahutamisel saame 3. Meid ei huvita miinus x, meid huvitab x. Ja x-i saamiseks me peame võrratuse mõlemad pooled kas korrutama või jagama arvuga miinus 1. Praegu me korrutame ja need hüüumärgid tähendavad siin seda, et me ei tohi unustada seda, et negatiivse arvuga korrutamisel või jagamisel võrratuse märk muutub vastupidiseks. Järelikult x on suurem kui miinus 3. Nii et oleme vastuse kätte saanud ja nüüd asendades x-i mingi suvalise arvuga, me võime tegelikult ka kontrollida, kas meie leitud lahend võib olla õige või on äkki mingi viga tehtud. Asendame x-i nulliga, siis saame vasaku poole väärtuseks 2. Kaks x-i plus 5, parem pool on 5. Ja kui x sai asendatud nulliga, siis näete, võrratus tuli meil õige, aga meie lahend oli x on suurem miinus 3-st ja 0 on miinus 3-st suurem, nii et 0 kuulub meil lahendit hulka. Võtame 10. Vasaku poole väärtus tuleb meil, näete, 2 korda 10 plus 1, lahutada 10. 22 miinus 10 on 12. Ja parema poole väärtus 2 korda 10, 20, 5 juurde, 25. Tõene arv võrratus ja ka arv 10 kuulub lahendite hulka, sellepärast, et näete, 10 on ju suurem kui miinus 3. Võtame nüüd mingi arvu, mis lahendite hulka ei tohiks kuuluda. Ja olgu selleks arv miinus 11, sest vaadake, miinus 11 kohe päris kindlasti miinus 3-s suurem ei ole. Mis tuleb vasaku poole väärtuseks? Nii et väike peast arvutamise ülesanne. Vasaku poole väärtus on miinus 10. Ja paremal pool miinus 22 liita 5 on miinus 17. Näete, tulemuseks saame väära arv võrratuse. See võrratus ei pea paika ja see tähendab ka seda, et miinus 11 lahendite hulka ei tohi kuuluda, aga meie vastuse järgi näete, ta ei kuulugi. Nii et paneme nüüd kirja siis vastuse. Lahendi hulga x on suurem kui miinus 3. Ja märgime selle lahendi hulga ka arvuteljele. Miinus 3-st suuremad arvud paiknevad arvust miinus 3 paremal pool. Miinus 3 ise lahendite hulka ei kuulu. Järelikult joonisele teeme siis kumera joone, nii kandilist joont teha hetkel ei tohi siis. See võrratus on eelmisega veel natukene keerulisem, sest vaadake, sulgud ees olev kordaja on murd. Avame sulud. 2 kolmandikku x-i. Liita 2 kolmandikku. Lahutada x on väiksem kui 2x-i plus 5. Ja seekord me teeme nii, et me toome kõik
x-iga liikmed ühele poole ja arvud viime teisele poole. Kahes kolmandikust x-ist lahutame x-i ja lahutame veel kaks x-i. Kahes kolmandikust lahutada 1 on miinus 1 kolmandik ja miinus 1 kolmandik miinus 2 on kokku miinus 2 1 kolmandik. Nii et saame siis miinus 2 1 kolmandik x-i ja kui me viiest lahutame 2 kolmandikku, saame tulemuseks 4 tervet ja 1 kolmandik. Ja täpselt sama asi, näete, me tahame kätte saada, millest on x suurem või väiksem, siis me peame selle võrratuse mõlemad pooled jagama x ees oleva arvuga, aga teeme oma elu natukene lihtsamaks, teisendame mõlemad segaarvud liigmurdudeks. Ja kes seda teha ei soovi, siis loomulikult ei pea tegema ja saab ka niisama jagada. Aga seda tahaks nüüd küll kangesti näha, kuidas te jagate. Nii et teisendame siis mõlemad segaarvud liigmurdudeks ja kolm hüüumärki näete jällegi on sellepärast, et meil on x ees olev arv negatiivne ja peame siis ilmselt tegema niiviisi, et mõlemad võrratuse pooled jagame arvuga miinus 7 kolmandikku või korrutame miinus 3 seitsmendikuga. Aga me jagame seekord. Ja x on suurem kui 13 kolmandikku tuleb jagada siis miinus 7 kolmandikuga. Me saame nüüd vahepeal meelde tuletada siis harilike murdude jagamise reegli. Jagamisel esimene murd jääb täpselt nii nagu on ja me peame siis selle murru korrutama teise murru pöördarvuga. Nii et 13 kolmandikku. Miinusmärgi juba kirjutasime siia ette ja 3 seitsmendikku. Kolmed loomulikult taanduvad ja tulemuseks saame miinus 13 seitsmendikku. Nii et me võime siis nüüd kirjutada, et x on suurem kui miinus 13 seitsmendikku. Lahendame nüüd ühe murde sisaldava võrratuse. Näete, ühe murru nimetajas on arv 3, teisel on arv 4. Korrutame selle võrratuse mõlemad pooled arvuga 12. Miks arvuga 12? Aga sellepärast, et 12 on kõige väiksem arv, mis jagub arvuga 3 ja arvuga 4. Arvuga 12 korrutades loomulikult me vabaneme murdudest. Ja paneme nüüd siis kirja 4 korda 2x miinus 1 on väiksem võrdne. Ja paremale poole tuleb siis 3 korda 1 lahutada 4x. Avame sulud. X-iga liikmed ühele poole, arvud teisele poole, nii nagu see meil ikka tavaliselt käib. Siin võib ka tehteid peas teha, aga eksamitöös on mõistlik siiski kirja panna, sest et kui te juhuslikult kusagil eksite, siis õpetaja leiab selle vea kiiresti üles. Ja peast arvutamisega on lugu nii, et kui te teete tehted peast ja vea kohta pole võimalik avastada, siis te võite kaotada punkte rohkem kui oma lahenduse kirja panemise. Nii et soovitan ikka lahendus korralikult üles märkida. 20x väiksem võrdne 7. Jagame
mõlemad võrratuse pooled arvuga 20. Ja tulemuseks saame x on väiksem võrdne 7 kahekümnendikust. Arvuga 20 saab alati jagada, sest arvuga 10 saab jagada ja arvuga 2 saab ka jagada. Nii et 7 kahekümnendikku loomulikult me võime jätta, kui soovime, aga võime asendada ka siis 10 murruga. Nii et 7 kahekümnendikku 0,35 ja saame siis tulemuseks, et x on 0,35 väiksem või temaga võrdne. Ja asendades x-i mingi suvalise arvuga, me loomulikult võime jällegi teha siis kontrolli, et kas see lahendi piirkonda kuuluv x annab meile siis tõese arvvõrratuse ja lahendi piirkonda mitte kuuluv x annab siis väära võrratuse, aga kohe vaatame. Võtame x on 5. 5 ei kuulu lahendite hulka. Ja vaatame, mis me saame. Vasaku poole väärtus tuleb meil siis 3 ja parema poole väärtus tuleb meil nii et veidi arvutustööd. Miinus 19 neljandikku ja loomulikult näete, saime tulemuseks väära arvvõrratuse. Vasak pool ei ole kindlasti kohe mitte paremast poolest väiksem, sest näete, vasak pool on 3 ja parem pool on meil miinus 19 neljandikku. Võtame nüüd nulli. 0 on väiksem kui 0,35. Ja kui me nüüd paneme siis nulli esialgsesse võrratusse, siis me peame saama tulemuseks tõese arvvõrratuse. Vasaku poole väärtus on miinus 1 kolmandik. Parema poole väärtus on 1 neljandik. Ja siin pole isegi mitte nüüd kahtlust. Tõepoolest on meil siis tegemist tõese arvvõrratusega, nii et 0 kuulub lahendi hulka. Ja arv 5 kindlasti mitte. Ja oleme teinud siis sellise kahe arvuga kontrolli. Ja paneme kirja vastuse. Nüüd võib küsida loomulikult ka seda, et kas selline kontroll annab meil alati 100%-liselt siis kindluse, et me vastus on õige. Kahjuks mitte. Me võime valida ka arve nii, et meie arvud lähevad siis arvutamisel nõnda keeruliseks, et me teeme seal 55 arvutusviga ja me ei suudagi mitte midagi otsustada. Et tegelikult võrratuse puhul lahendi kontrolli niimoodi ei ole vaja teha, aga see on enesekindluse tõstmiseks lihtsalt. Lahendame nüüd ühe tekstülesande. Kõigepealt loeme läbi ülesande teksti. Tegemist on siis kellegi Juhaniga, kes otsustab sõita taksoga ja ta saab kulutada siis raha, mis jääb siis 50 ja 100 euro vahele. Nii et see rahasumma, mille ta siis kulutab, näete, paneme kirja. H on 100 väiksem või siis 50 suurem. Tegelikult ta peab öelda küll siin ja 50 suurem. Ilmselt võib see rahasumma olla ka täpselt 50 eurot või siis täpselt 100 eurot. Siis jääb ka veel sinna vahele. Ja nüüd leiame siis sellise funktsiooni, mis kirjeldab meil seda taksosõitu. Hind H koosneb kahest osast, kõigepealt siis sisseistumise tasu ja siis see tasu, mis tuleb siis läbitud kilomeetrite eest. Ehk siis 0,45 korda S, kus S on läbitud kilomeetrite arv. Ja meie ülesandes on selline piirang veel
kui te panite tähele, et me räägime siin täiskilomeetritest, et me ei räägi siin 0,4 kilomeetrist ega 0,7 kilomeetrist. Ja teeme siis nüüd arvutused sellisel viisil, et kõigepealt arvutame välja, kui kaugele saab Juhan sõita sel juhul, kui ta kulutab täpselt 100 eurot. Arvu H asendame arvuga 100. Lahendame lineaarvõrrandi. 100 miinus 3 on 0,45 S. 97 on 0,45 S. Ja selle võrrandi lahendamiseks vahetame veel võrrandi pooled. Tegelikult seda küll ei pea tegema, aga selle lahenduse juures niiviisi tehakse, nii et seetõttu ka siis loomulikult me seda siin siis kommenteerime. S-i saamiseks jagame võrduse pooled arvuga 0,45. Ja seekord käitume me natukene teistmoodi kui tavaliselt võrrandi lahendamisel. Tavaliselt me leiame täpse lahendi, aga siin meil piisab ligikaudsest lahendist. Ja kui 97 jagada 0,45, saame ligikaudse tulemuse 215,56. Mis tähendab seda, et 100 euro eest saab sõita 215 kilomeetrit ja 560 meetrit. Aga meil oli ju jutt sellest, et meil on tegemist täis kilomeetritega, nii et me peame hakkama oma vastust pärast siis ilmselt natukene korrigeerima. Nüüd leiame selle teepikkuse, mille saab siis läbida 50 euro eest. Nelikümmend seitse on 0,45 S-i. Nüüd on mõistlik jällegi vahetada võrduse pooled, nii nagu eelmise võrrandi lahendamisel. Jagame selle võrduse mõlemad pooled arvuga 0,45 ja saame tulemuseks 104,4 kilomeetrit. Nii et Juhani poolt läbitud tee jääb siis 104,4 ja 215,56 kilomeetri vahele, aga ütlen veel kord, et see ei ole ju meie ülesande vastus, sest vaadake, meie käest küsitakse täis kilomeetreid. Ja nüüd hakkame siis vaatama, mis juhtub kui. See tähendab seda, et kui me 104,4 ümardame allapoole ja 215,56 ümardame ülespoole. See tähendab seda, et kui me toimiksime täpselt nii, nagu meile ümardamise reeglid ette ütlevad. Oletame, et Juhan sõidab täpselt 104 kilomeetrit. Sel juhul ta täidab selle tingimuse, et ta on sõitnud täis kilomeetrit. Ja arvutame välja, kui palju tal sellise sõidu eest maksta tuleb.
sõidu maksumus on 49,8 eurot ja vaadake, nüüd on küll häda käes, sest et see ei vasta ülesande tingimustele. Juhan pidi 50 eurot vähemalt ära kulutama. Järelikult 104 kilomeetrit meil ei sobi ja järelikult minimaalne tee pikkus, mida Juhan peab läbima, on 105 kilomeetrit. Sel juhul tema sõit on veidi kallim kui 50 eurot, aga see vastab ülesande tingimustele ja ka läbitud tee pikkus on täis kilomeetrites. Nüüd kui Juhan sõidab 216 kilomeetrit. Vaatame, kui palju tuleks tal siis sel juhul taksojuhile maksta. Ja me ikka peame arvestama, et see sõit ei tohi olla kallim kui 100 eurot, sest rohkem Juhanil lihtsalt raha ei ole. Ja näete, sõit on kallim kui 100 eurot, järelikult Juhan ei saa 216 kilomeetrit sõita. Nii et tuleb siis 1 kilomeeter enne 216. kilomeetrit taksost rahulikult välja astuda ja viimane kilomeeter siis jalgsi käia. Nii et näete, 215 kilomeetrit saab sõita. Noh, nüüd jääb veel mõni sent tal taskusse, nii et saab siis rikkana koju minna. Ja meie ülesande vastus, mis siis vastab meie ülesande tingimustele, on siis selline, et kui küsiti, et kui pika lõpusõidu saab Juhan teha, siis see lõpusõit on minimaalselt 105 kilomeetrit ja maksimaalselt 215 kilomeetrit.